Báid sé ascachtainna is mis sin Mailí agus támas is donna tuile mó survival an seachtain seo. Támuid chun bheith brandú timpeall an dain a thosa amach le, bhreanna muid an taobh sin inis támas chun an gáil an taobh seo. Go muid timpeall an áitiúil na crínte sin, áitiúil na cric hísa sin, támas chun gáil sísa sin mar brandhinse go dalas agus éiteach muid gáil sús ar mhór an cruc, spéidir go éiteach mar teach eile éon na hús ar an cruc. Tá muid a snáb go mar híos faoin isce. Dú. So, na rudí mais muid a duine ná béidir go dheochamad cúpla pís ámod, bain muid is duine béidir gíon muid mar teach ar mhór an cruc. Bain muid is duine cúpla rud mar slán na hachain beag. Tá mappa am freisin agus so bhfíseán cinna bhfuil na hachain beag. Ní bain muid a fágal le teach sin. Támas feiceáil ón is ná feiceáil an cinál Ileán beag. Támas an ná aiceáil. Go muid ar mhór an cruc. Má ggéargáil ar mhór an cruc agus béidir feiceáil an cinál cimméid a rudí tá tú ná feiceáil, béidir go machtú ná feiceáil hús an sin an Ileán beag bídeach sin le crán. Sin támas a ggéir duna, támas a ggéargáil sús ar an cruc. Mar seo. Bhí sé sin duna, bhí sé máid a seo. Mar seo. Támas a drapa sús an cruc. Béidir go mar se sneachta hús an seo. Drapa sús an cruc agus sús. Támas beag nach ar mhór. Agus inis támas ar mhór an cruc. Feiceann sibh an tachaín díreach an sin. Agus sin tá an ná feiceáil rudí ginál crínse scoileoirí agus mar rá tá bhís gur teach éana hús an seo. Ach, tá má smíonú ar béidir just a chur plank a chur ar an ar mhór dheochamad an ámod agus tásmad tógáil. Támas chun cinál plank beag a chur an seo. Mar sin tógáil timpeall. Mar seo. Agus támas chun an teach seo a thuigáil an scipaí. Bhí sé máid an píosa sin. Agus go héasca i tógáil bhí má gúnaí chur blochan ar an ás mé dhearat. Mar sin. Agus béidir go mbeidh doras an seo. Máchtú ná an siúd amach. Tuile ámad. Rachamad síos. In seo. Agus dheochamad ámad. Madra. Madra beag. Madra eile. Se an nátamín na madraí gúnaí timpeall an seo. Nac leis na cnic. Spréisiúmáid is dheochamad cúpla. Hello, gira rid cín gur beef. Ní te ná iche go fá. Gira.
ní teanna Michael. So tá muid chun gáil agus an teach sin dhéana ach tá muid fáilte le amad. Duna muid isteach a planks iad agus cimméid amad tá fiche bechar go machchanúin sin. Agus hamas an drapa súsan seo anscrí. Agus tá muid ar bhar an cloc is níos tá muid a chur ón amad sús. Tá go hálainn fecinn tú an sachaín beag. An sachaín beag. Agus táach an finiuga is gachir de chur an sacha seo ní bhaid se íadach plain agus boring ní bhaid an rudí an rud mar sin. Na se chun a go mar íirt. Bris agus iachmad a sin. Is gamad suile amad an ach tá chun úsáid. Tá chun úsáid a seo. Mar ní meáil sí sin le fáil amad. Nis. Agus iachamad a sin mar seo. Zínta agus sé seo darthach. Hamad a brise a seo. Agus sin baimid an an feicáil. Tíomh amá. So anamad ar seo. By finiuga an mar seo. Támas chun finiuga bhain freisin. Agus an sin támas chun báir agus rudí a bheith an. Agus anamad a sin inis. Go skipaí. Go tapa. Mar sin ó báir craftála tá. Cuirmad a sin síos. Agus Gomrans mar sin. Agus an muid a fairness gomrad a sin síos. Agus inis gomrad isteach a sin. I hastan deis a níos mó. Agus gomrad a sin. Agus gomrad a sin isteach an freisin. Céimre do léiteach mar gur síos gona a seisteach. Sus fána mód go dtí go mar se seo le gré. Go dtí go mai an finiug i le gré. Tá na finiug go ré agus táachchan iad a chur síos. In sin. Sin. Agus tastan tuile bhain. Achas cumulum, mar ní me se cuirt tuile finiugaí an agus ní me se chun a bheith fannacht a méid sin. Agus táachchan fáil torse agus ní heasta nach ceann amháin le an rud le go chur. Agus sin an teachín beag. Sin an teachín beag atá am táachchan gáil síos go dtí mar hachailin teach beag bíteach. An teacha míon má gúnaí ag chéadteach ar rinne me. Agus náfa mod síos. Brenn gealach. Se sin go sás. Snáfla na squids.
Hello squid, ce bhfuil túneo go má. Tá seo go má, tá sam go bhfuil. Cuid is ná freisin. Ar deile tá snáb squid. Agus tá má ag mo thach agus tá má chun goisteachán agus tá má chun suishis inseo sa cúine. Tásúla an gháin sib tanna bheits an bhfíseán seo. Bant riail as mála bheit taistal timpeall do dán. Agus feic mé sibh an chéad seachtain eile. Slán!